Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kuran hádis loi ehón zomanar direct mili giyé. Kuran hádis age fúnni, Kiristane dhátu zulum goríbo ar dhátu fet fura fán goríbo. Tura tura modot gorí tuáñr dilor mazé góli tuáñrare luksani hálot foóñsaibo hoddé yari. Buijjó né? Zeçé eccá lager héçe azzé diyóre moóic uggúare buz gorér. Tabor besahárar sára bana félar. Musolmanor bol honó zagar mazé no táke gorér. Héçe ar moóic uçáni der, héçe ar moóic uçáni der, añáráre modot gorí buli tháir no. Kuran hádisor mazé asé dé, zetókkal niki añáráre luksani hálot foóñsai di no fare, etókkal añáráre bálai de burai loi din yián loi tákkaiyóre añárar fisé fisé solibo. Añáráre thári de añáráre bálai gorí de no. Añáráre burai hálot foóñsai de. Kuran hádisottu ulamaye ekram kú dóriya goijjé, mui hoóm de hotá hín direct sóiyi. Kiristane dhákottu añáráre burai goríbo ar dhákottu añáráre bálai goríbo. Ín sim Bangladecor mazé hodún maincóre Amerika, New Zealand, Canada foóñsai der ar hodún maincóre Bangladecor mazé Kiristan bana félar. Buijjó né? Saiyó, maincóttu fusá goijjé.